Tikilluaritsi. Nunarput avataaniit tikinneqarnissamut februaari ilanngullugu matoqqatinneqartussanngorpoq. Coronavirusi allanngortoq tuniluussinnaanerusorlu nunatsinnut angutinnginnissaa taamaaliornikkut eqqunnaveersaarniarneqarpoq. Nunaqqatigullu Danmarkimut angalasut tuusintit missaanniittut erngertumik angerlartinniarneqartussanngorput. Tassa aqagumiit sukkasuumik angerlartitsinissaq taanna ingerlanneqalertussaavoq. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Virusi allanngortoq Tuluit Nunaanneersoq nunatsinnut angutsinnaveersaarniarlugu nunarput avataaniit tikittussanut februaari ilanngullugu matuneqarpoq. Naalakkersuisut coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnerani periusissiartik allanngortippaat, nunaqqatigullu Danmarkimut angalasut tuusintit missaanniittut piaarnerpaamik angerlartinneqartussanngorput. Tikilluaritsi tusagassiortunik katersortitsinissatsinnut. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq, peqqissutsimut naalakkersuisoq, nunattalu nakorsaanera virusimut allanngortumut ernumaqisut tusagassiortunik ullumi katersortitsipput. Tuniluussinnaanera aarlerinarpoq, aamma Danmarkimi atuuttoq taanna nutaaq tunillaassuunnerujussuusoq atugaalernikuuvoq. Coronavirusi allanngortoq pineqartoq tassaavoq N501Y, taanna 70 procent tikillugu tunillaassuussinnaaneruvoq, taamaattumillu nunaqqatigut tuusintit missaanniittut maanna Danmarkimiittut januaarillu aqqaneq-aappaat ilanngullugu angerlarsinnaanngikkaluartut piaarnerpaamik nunatsinnukarnissaat sulissutigineqaleruttorpoq. Tassa aqagumiit sukkasuumik angerlartitsinissaq taanna ingerlanneqalertussaavoq. Taamaattumik nunarput januaarip aqqaneq-aappaat ilanngullugu matuneqaqqimmat tamatuma kingorna siornatigullu angalasussaraluit attavigiortorneqalereerput, siusinnerusukkullu angerlartinneqartussanngorlutik. Ilaasussat januaarip arfineq-pingajuata aamma januaarip 12-iata akornanni angalasussat attavigineqaleruttorput. Angalanissamullu pilersaarut nutaaq taakkununnga nassiunneqassammat Danmarkimiit nunatsinnukarniarlutik nikeriarneq ajuleqqasut angalanissamut pilersaarummik pinissartik eqqumaffigeqqissaassagaat aamma Air Greenland coronalu pillugu allattoqarfik attaviginaveersaassagaat kaammattuutigineqarpoq. Angalatitsivillu aqqutigalugu bilitsimik pisisimasut angalatitsivik attavigissavaat. Angalanissamut pilersaarummi nutaami neqeroorutigineqartup saniatigut ullormik angalavissamik allamik toqqaasoqarsinnaanngilaq. Nunatta matoqqaannarnissaata aalajangiunnerata saniatigut nunatsinnut tikinnginnermi coronaviruseqarnerluni misissortinnissamut piumasaqaatit sukannernerulersinneqarput. Nunatsinnukannginnermi 120 tiimit imaluunniit ullut tallimat sioqqullugu misissortissimanissaq maannamut piumasaqaataasimavoq. 72 tiiminillu, tassa ullunik pingasunik sivisunerpaamik pisoqaassusilimmik misissortissimanissaq qaammatip uuma ingerlanerani piumasaqaataalissaaq. Taamaattorli. Men vi anbefaler alle rejsende. Maanna angalasussat misissortinnissartik nutaajunerpaatinniarlugu iliuuseqarnissaat kaammattuutigaarput. Angalaniaraluartullu aallannginnissaat Naalakkersuisunit sakkortuumik kaammattuutigineqarpoq. Naluarpummi qaqugu Kalaallit Nunaannut uteqqinnissamut periarfissaqarumaarnersoq. Nunatsinnut timmisartuussineq oqartussanit maanna aqunneqarallartussanngorpoq. Pinartoqavitsilluguli nunatsinnukartariaqartut soorlu ilaquttaminnik qaniginerpaasaminnik peruluttoortut ilisiartorniartullu immikkut akuerisamik nunatsinnut angalasinnaassapput. Taakkua NUN.gl aqqutigalugu qinnuteqarsinnaassapput. Siumup siulittaasortaava Erik Jensen Naalakkersuisunut siulittaasunngornissani siunissami qanittumi piumaartoq KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Taama oqaaseqarnera tunuliaqutaqarani oqariartuutaammat pissusissamisuunngitsoq Inatsisartuni Siumut gruppianni oqaaseqartartoq isornartorsiuivoq. Siumut siulittaasortaava Erik Jensen ima ersaritsigisumik anguniakkani ippassaq oqaatigaa. Naalakkersuisut siulittaasunngornissaq naatsorsuutigilluinnarpara taanna piumaartoq siunissami qaninnermi. Erik Jensenip taama nalunaaruteqarnera Inatsisartuni ilaasortat Siumut gruppianni oqaaseqartartumit Karl-Kristian Krusemit raatiumi aallakaatittakkamut inuiaat tillernerannut ullaap tungaani uparuarneqarpoq. Nuutequt Inatsisartut gruppiat taanna sulernermik aammalu oqaloqatigiinnerit pilliffianni oqaloqatigineqaqqaartussaanera avaqqunneqarsinnaanngimmat taamaammat ilisimaanngisatsinnik Naalakkersuisut siulittaasunngornissamut oqariartorneq taanna inissisimaniinngimmat. Kim Kielsenip partiimi siulittaasuunerata nalaani Karl-Kristian Kruse Siumut siulersuisuunerini ilaasortaavoq. Erik Jensenip Naalakkersuisut siulittaasunngulersaarnera imaaliallaannaq pisinnaanngitsoq taanna nassuiaavoq. Tassami siullermik siulittaasunngortup aammalu naalakkersuinikkut siulittaasup aammalu Siumut gruppiani kiisalu siulersuisuunerit oqaloqatigiinnera suli pinikuunngimmat taanna siullermik erseqqissagassaavoq. Aamma tamakkualuunniit suli oqaloqatigiissatinneqarsimatinnagit siumoortumik oqaannartumik naalakkersuisut siulittaasunngortoqarsinnaanngimmat taanna erseqqissarusunnarpoq. Kim Kielsen Erik Jensenip naalakkersuisunut siulittaasunngorniarnera pillugu apersorniaraluarparput. Apersorneqarumanngilarli taamaattoq ima naatigisumik allakkatigut akissuteqarpoq. Tusarparput Erik Jensen ataasinngorpat Nuummut tikinniartoq. Partiit allat siuttui oqaloqatigiartorlugit. Inuit Ataqatigiit Erik Jensenimit ataatsimeeqatiserineqarsimanngitsut partiip siulittaasua Múte B. Egede KNR-imut oqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinni partiit allat, tassa Nunatta Qitornai kiisalu Demokraatit, Erik Jensen naalakkersuisunngussagaluarpat naalakkersuisooqataaginnarnissaat paaserusullugu attaviginiaraluaratsigit ualimut iluatsinngitsoorpagut. Angut Nuummeersoq naalakkersuisut siulittaasuanut Kim Kielsenimut Facebook aqqutigalugu siorasaarisimasutut unnerluutigineqarpoq. Politiit suliamut tunngasut ilungersunartutut isigigaat unnerluussisuussaatitaasut pisortaat Morten Nielsen AG-mut oqarpoq. Tamanna pillugu angut ulluni 25-ni tigummigallarneqarnissaa Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit aalajangerneqarpoq. Angut tigummigallagaasoq aatsaat taama iliuuseqalinngitsoq aamma allaaseraat. Siornatigut assingusumik pinerlussimasutut eqqartuussaareernikuusimavoq. Pinerlussimasunullu inissiisarfimmiittussanngortinneqarsimalluni. Savalimmiuni angut 68-inik ukiulik covid-19-imik nappaammik ersiuteqarluni toquvoq. Taamaalilluni siullermeerluni covid-19-imik napparsimatilluni toqquteqartoqarpoq. Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Taanna sakkortuumik napparsimalermat Tórshavnip napparsimaviani decembarip aallartilaarnerani unitsinneqarpoq. Kingornalu misissortinnermini coronaviruseqartoq paasineqarluni. Taamaakkaluartoq tamanna toqqutigisimaneraa Savalimmiuni peqqissutsimut oqartussat paasissutissiissutigerusunngilaat. Savalimmiuni coronavirusip siaruaatsaaliorneqarnera aasaanerani ukiaaneranilu ajunngitsumik ingerlariarluni juullip nalaani tuniluuteqqilerpoq. Inuillu ataatsikkut 19-it tunillatsissimasut paasineqarlutik. Donald Trumpip ajorsarnera akuerisinnaanngilluinnarlugu illersuisui USA-mi Kongressip silataani iluanilu ippassaq eqqissivilliortitsineranni inuit sisamat toqupput. Joe Bidenimmi qinersinermi ajugaanerata Kongressimit pisortatigoortumik akuersissutigineqarnissaa Inatsisartunit suliarineqaleruttortoq akerliussutsimik takutitsisut Kongressip illorsuanut nakuuserlutik isaalerput. Taama Trumpimut illersuisut pingasunngormat nilliapput. Akerliussutsimik takutitsisut Kongressip illorsuata silataaniiginnaratik nukersorlutik isaalerput. Protesters are in the building. Thank you. Kongressimi ilaasortat aamma præsidentip tullersortaa Mike Pence Joe Bidenip præsidentitut qinigaanera pisortatigoortumik uppernarsarniarlugu illorsuarmiipput. Mike Penceli eqqissiviilliortoqalermat nakkutilliisuminit Secret Servicemit qimagutitinneqarpoq. Akerliussutsimillu takutitsisut amerlammata politiit nakkutilliisullu artukkerneqarlutik tunuartariaqalerput. Kongressimi ilaasortat sulisullu allat inersuarmi ataatsimiittarfimminniit qimagussorneqartut assini ukunani takusinnaavasi. Ilai kassimut kiinnamut illersuutinik tigummiarlutik. Where are we going? Trumpimut illersuisut kamaatigisaat arlaqarput. Ilaatigut præsidentimut qinersinermi Joe Biden ajugaatinneqarnera Trumpimit akuersaarneqannginnera taperserpaat. And the scam of mail-in ballots. Qinersinermilu peqquserlulluni Biden ajugaatinneqarsimasoq Trumpip oqaatigisaqattaagaa politikkikkut illersortaasa upperaat. Naak tamanna tigussaasunik uppernarsaateqanngikkaluartoq USA-milu eqqartuussivinniit taperserneqanngikkaluartoq. Eqqissiviilliortoqarnerani arnaq Trumpimut illersuisoq aallaaneqarpoq kingusiinnaalu toqulluni. Inuillu sisamat katillugit toqusut politiillu 14-init ikinnerunngitsut eqqissiviilliortoqarnerani ikiligaasut Washington DC-mi politiit paasissutissiipput. Medical emergencies which resulted in their deaths. Illorsuaq politiinit isumannaarneqareermat The president and the vice president, according to kongressimi politikkikkut sulineq sisamanngornerup unnuaani nangeqqinneqarpoq. Taamaalillunilu Joe Biden USA-mi præsidentissatut pisortatigoortumik akuerineqarpoq. Eqqissiviilliortoqarneranut atatillugu inuit katillugit 52-it tigusarineqartut Washington DC-mi politiit paasissutissiipput. Joe Biden præsidentitut januaarip 20-ani ivertinneqassaaq. USA-mi eqqissiviilliortoqarnera nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Steen Lyngep ernumanartutut isigaa. Taamaakkaluartoq Nunatta Amerikallu suleqatigiinnerat soorlu Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut pillugu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Steen Lyngep sunnerneqassangatissorinngilaat. Ajuusaarnarpoq takullugu taamatut pisoqarnera. Aamma ernumanarpoq nunami oqartussaaqataanermi pingaartitsisumi taamatut pisoqarnera. Avammut suaarutiginikuuaat massakkut Pituffik pillugu isumaqatiginninniarnitsinni tassa oqaatigimmassuk naqissuserlugu nunaminnut Amerikkarmiut nunarput illersornissamut atatillugu pingaartittorujussuullugu. Taamaattumik taanna isumaqatigiissut taavalu aamma suleqatigiinnissarput suli ineriartortoq arlerinngilara allanngornissaa. USA-milu eqqissiviilliornerit piunnaarlugit nunani allani pisut allat, tassa Europami Asiamilu pisut pillugit maanna takusaqassaagut. Hollandimi EU-mi nunani kingullersaalluni covid-19-imut akiuussutissamik kapoorilerput. EU-mi nunat amerlanerpaartaat sapaatip akunneri marlungajaat qaangiummatali akiuussutissamik kapoorilereersullu Hollandimi ippassaq aatsaat akiuussutissalersuilerput. Utoqqaat illuini sulisut akiuussutissamik kapoorneqarneri ullumi aallartippoq. Taava napparsimavinni sulisut tullinnguutissavagut. Hollandimi peqqissutsimut ministeri Hugo de Jonge ippassaq taama oqarpoq. Hollandip EU-mi nunanit allanit kingulliulluni akiuussutissalersuilernera kingusippallaarnerarlugu arlalinnit isornartorsiorneqarpoq. Taamalu kingusitsigisumik kapuilerneq akunnattoornermik peqquteqartoq oqartussat nassuiaatigaat. Akiuussutissarmi atorneqalersoq Pfizerimeersoq BioNTechimeersorlu minus 70 gradimik nillissusilimmiittussaammat angallannissaa pisariunaarneqarsimasoq ilaatigut nassuiaatigineqarpoq. Kinami aallarnisaasuni tusaamaneqarnersaasoq Jack Ma nittartakkatigut pisiniarfimmik Alibabamik piginnittoq tammaaneqarpoq. Maami Shanghaimi oqallittarfimmi oktoberimi peqataagamili kingorna takuneqaqqinngilaq. Taassuma oqallittarfimmi Kinap sukannersumik aalajangersimasumillu inuussutissarsiornermi suliffeqarfinnut inatsiseqarnera sakkortuumik isornartorsiorpaa, tamannalu pillugu atorfillit amerlasuut akerleriissuteqarfigilerlugit. Maap aningaaseriviit qangatoortut aamma eqqarsartariaaseq nutaanngilisoq pillugit aaqqissuusseqqittoqarnissaa tassani kaammattuutigaa. Jack Ma tuluttut ilinniartitsisooqqaarsimasoq Asiami pisuujunerpaatut 2016-imi toqqarneqarpoq. Taassuma Alibaba allat 18-it peqatigalugit 1999-imi pilersippaa. Nunatsinni coronavirusi maannamut ajornerusumik atorneqapiluunngilaq. Nunattali avataani soorlu Danmarkimi kalaaleqatitta ilaat coronavirusersimapput sulilu coronavirusertunik ilaqarlutik. Taakkualu ilagaat Karen Banke Petersen. Taassuma coronavirusi atupilooramiuk ulluni arfineq-pingasuni peruluttut inaanni uninngatinneqarpoq. Taamatut eqqugaalluni sakkortuvoq, Karen Banke Petersen taama oqarpoq. Karen Banke Petersen takusinnaasatsinnik anersaartornerminut ikiorsiissutaasinnaasumik suli atortoqarpoq. Ullualuimmi matuma siorna anersaartuutinik atortoqarsimagaluarpoq. Massakkut anersaartornera pitsaanerujussuuvoq, corona puakka aanaartortissimagamigit blodproppertillugit. Karenip maanna Køgemi coronartut uninngavianni uninngavoq, ullullu arfineq-pingasut peruluttut uninngavianiissimavoq. Aallaqqaammut napparsimaleqqaarami isumaqarsimagaluarpoq nuaannarluni. Tassa taamanna eqqugaalluni sakkortuvugaa siullermik ilaa imaakkama peqatigiiffinnguara Mentor Immanuel. Ulapputiginermik immaqalu assoroornikuunermik sivisuumik nuaannartutut isikkoqarpoq. Taava kisianni pisussaaffiga allatulli tjekkertippunga marloriarlunga. Tassani ajunngeriarluni taava inuup marluppallaaqigama Slagelse napparsimavianut 112-kkut aagaminnga tassani paasivaa coronartunga. Taamaalinerani Karen Banke Petersen ajorserivissimavoq. Imminut nukittuutut isigivunga, kisianni tassani susinnaarpiarnanga sikkukkut tungujortuinnaasut. Taava ingerlaannarlutik tarrarsuisarfimmut CT-scanning niarlugu soorlu inuit ilannguiaannaartoq, uanga puanni milikartoorpunga corona pissutaallugu. Karenili coronavirusimik napparsimasuni qanigisamini kisimiinngilaq. Ataata 83-inik ukiulik aammalu Karenip ernera inuusuttoq coronaviruseqarput, tamarmilli assigiinngitsumik nappaat atorpaat. Pikkunarpoq, ataatannguara massakkut Holbæk napparsimaviani uninngavoq coronarluni, perulunngilaq. Aamma perullunikuunngivippoq piffissami uani, kisianni ikiorsertariaqarluni. Erninnguara coronarami, nammineq inuusuttunnguugami taassuma allatut atorneruaa, soorlu immaqa niaqorluni naarlunneq. Assigiinngitsumik tamatta atorparput. Karenilli peruluttut uninngavianeereerluni peqqissiartulernini nuannaarutigeqaa. Taamaattumik inuiaqatigiinnut ima kajumissaarivoq. Imanna ajortilerujussuarnissaq utaqqeqinagu. Taamaammat ilissinnut taanna paarinissarsi maleruartitassallu taakku maleruaqquneqartut, neriuppunga malilluassagisi. Pissutigalugu imanna aaqqusaaqqaarluni aamma tupannanngitsuunngilaq. Maleruaqqusaat malissigit. Aamma ilissinnut paarigitsi. Tulluusimaarutigeqaassi kalaallit. Taama corona annikitsigimmat. Kisianni sallaattumik tiguniaqinasiuk. Qitulisaaniaqinasi ingerlatiinnarsigit taakkua ilissinnut paarinersi. Tulluusimaarutigeqaassi tamassi. Qujanarmi Karen peqqissinerusimasoq. Nunatsinni coronavirusertut 27 paasineqarnikuupput, taakkunannga 25 peqqissereerlutik. Coronamillu napparsimasut massakkut marluusut Aasianniipput. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.